Iɛeggalen n twacult tafidiralit n Imaziɣen di Marikan Ugafa ad awen-ldin tiwwura n waggur amaziɣ di Montréal. Aggur umaziɣ di Montréal ad d-yili d akud i usdukkel iɣallen n tezmert n Yiqbayliyen akked Yimaziɣen anda ma llan. Ass n ssebt 2 dibril ɣef 7 n tmeddit, ad d-tili timlilit tamenzut n waggur amaziɣ di Montréal. Aṭas inebgawen ad d-yemmeslayen, ad d-rren tajmilt i yineɣmasen n tmaziɣt. Ad d-tili daɣen tameɣra s wazal-is akked Ḥamid Uccen. Tarbaɛt n tlelli. Akked terbaɛt n Sirta. Yecɛel lefṭur s lɛemper yakk-d lǧawiɛ. Yecɛel lefṭur s lɛemper yakk-d lǧawiɛ. Deg ussan n ssebt 9, 16, 23 dibril, ad d-ilin isaragen ɣef tmaziɣt deg umezruy akked teglest. A win ɣ-immuten, wayeḍ ad d-ilal. A win ɣ-iruḥen, wayeḍ ad d-yuɣal. A win ɣ-immuten, wayeḍ ad d-ilal. A win ɣ-iruḥen. Ad ncemmer targa s tmeɣra tameqqrant ara d-yilin akked unaẓur ameɣnas Wazib Muḥend Ameẓyan, ass n 30 dibril ɣef 7 n tmeddit di tzeqqa Patro le Prévost. Nekk ttɛiceɣ ay aḥbib, mebla ccetwa d unebdu. Nekk ma Ansuf yes-wen, aset-d s tuget ar waggur-nneɣ amaziɣ. Azul fell-akent, azul fell-awen. Nessaram tafsut imaziɣen useggas-agi ad tili s wazal-is, s wazal ameqqran, dagi di Montréal, dagi di Lquebec, dagi di Lkanada. Agraw imaziɣen Marikan Ugafa atan yettheggi-d yiwen wahil d ameqqran, yakk ara yeṭṭfen akk di mois d'avril-agi, aggur-agi n avril, i wakken ad s-nerr azal, ad s-nessali ccan i tmaziɣt-nneɣ, i umezruy-nneɣ, i yiẓuran-nneɣ, s wakka ad zuxen warraw-nneɣ s wayen akk i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Nebɣa ad neṭṭef mačči le 20 avril, mais tout le mois d'avril qui va nous appartenir. On a décrété que ce sera le mois d'avril. Ad nexdem plusieurs activités, on a prévu des conférences, on a prévu des thèmes, يعني des ateliers de danse, des ateliers de poterie, des ateliers, يعني de vêtements, et cetera, pour pouvoir exposer akken ad walin dagi Amarikan, ad walin d acu exactement, d acu i d tamaziɣt, d acu i d imaziɣen, d acu nettlus, d acu nsett, et cetera, et cetera. Donc, c'est une façon bac dagi i tmurt-agi-ni, ad ɣ-issinen mliḥ, et puis nebɣa diɣen ad neṭṭef amkan-nneɣ akken ilaq dagi-ni, am leǧnas nniḍen, nekkni s imaziɣen, yeɛni nṭurfa-d iman-nneɣ aṭas, et ben, abrid-agi, on a décidé de faire autrement. Donc, nexdem un cycle de conférences, bac ad ɣ-issinen widak anda nella, le pays d'accueil, et en même temps, nebɣa ad nini i Imaziɣen-nneɣ, c'est le moment ou jamais, ad nefk, yeɛni, on milite encore, on continue le militantisme, i wacu? Parce que mazal ur nessaweḍ ara lebɣi, et c'est une occasion, ass-agi, bac ad nemyiger akk, afus deg ufus, yeɛni, wway gar-aneɣ, kul yiwen ayen mi yezmer ad t-id-yawi, ad t-id-yawi de positif, bac ad naẓ ar zdat. Ad nettixer i le folklore, et puis on va aller dans un travail un peu plus sérieux, un peu plus important pour la communauté, bac ad naf autre chose que ce qui existe déjà.